Cov ntseeg txhua leej txhua tus, tab sis nej cov nej tuaj nrog peb kawm Vajtswv hauv, nej xav kom nej teeb tau muaj duab na yom. Hnub no kuv yuav coj peb mus teeb duab na yom, teeb duab rau hauv lub zoov. Chaw kawm Vajtswv na, lub zoov no mas yog ib lub neeg siv coj mus kawm khwv nyiaj thiab na yom, tiam sis peb chaw no tsis yog kawm khwv nyiaj, kawm Vajtswv ciaj sia na yom. Mas nws yog lub no, lub no na yom. Nej coj mus ntaus hauv Play Store hu Zoom no ces tau yom, tiam sis lus Meskas lawv hu Zoom no yom, tiam sis lus Hmoob hu Zoom no yom. Peb twb tau qhov mus rau hauv yom. Qhov mus rau hauv no ces thaum mus txog rau hauv no nej xob mus kov qhov no, qhov no qhov chaw nkag hauv Zoom. Qhov no mas yog qhov chaw uas dab tsi nkag mus rau hauv lub Zoom yom. Qhov no mas thiaj yog qhov nej teeb duab. Ces kuv qhia peb mus tau na yom. Tau kab no na, tib tawm teg no yom, lossis lawv sau tias los thab npias no yom. Qhov no yom, ces uas nej hnub yug xyoo yug rau li cas nyob ntawm nej rau na yom. Nco ntsoov tau tus maim npuaj ces nws nce tau mas los cov nqi na yom. No yom, thaum nej rau no tau no tag lawm ces tau cov qhov uas no na yom, kuv tsis paub phas xas kuv tsis hais rau peb na yom. Tiam sis nco ntsoov mus rau cov uas kuv khij no na yom. Tom no ces nws qhov has rau hauv no yom. No uas yog nej tus Gmail na yom. Gmail ces kuv siv tus twg, yog kuv muaj ntau tus Gmail ces kuv siv tus no na yom, tus no. Npe, koj yuav sau li cas tau, koj sau npe Hmoob npe tsis tau, tiam sis kuv sau npe li no rau nej lub xeem. Thaum rau no tag lawm ces tau kiag qhov no na yom. Qhov no mas lawv cov los thab npias no na, lus Nplog no yom, cov lus Thaib na yom. Tiam sis tes lus Meskas kuv tsis nco qab hais li cas yom, tiam sis nej nco ntsoov mus raws li kuv hais, raws cov xim kuv kos no yom. Tau cov qhov xiav no na. No na yom, ces lawv nug tias kom nej mus yeej yas tus Gmail tso na yom, tiam sis nej yuav tsum tau qhov kuv khij no ua ntej twb tuaj na yom. Lawv twb xa Gmail no yom, tuaj txog no yom. Ces Gmail tuaj saud tiam sis lawv kom peb tau qhov xiav Gmail no yom. Twb tau kev kiv teg mais thwj yom. Ces peb tawm kiag lub pob no na. Lub pob no na, lub pob home no yom, xob tau lub no, tau lub no tsis ua cas, tiam sis kuv nyiam tau lub home lub nrab nrab na yom. Ces peb mus yeej yas Gmail yom, kuv yuav coj peb mus saib Gmail, kuv lub Gmail mas nyob rau qhov no yom. Nej yuav tsum nrhiav nej tus Gmail nkag mus rau qhov no yom. Ces tus Gmail tus twg yog lub ua lub tsev ntawv yom, es sau ua tus N no yom, tus N loj no yom. Ces peb mus saib rau hauv yom. Nkag mus txog hauv no ces thaum nej nkag rau hauv no mas zeeg no na yom. Tus no yog tus puas tas kuv teeb xias tu na yom. Tus no mas peb mus nrhiav tus lawv qhuav xa tuaj, tus lawv qhuav xa tuaj mas tus twg, tus lawv qhuav xa tuaj yog tus no na yom. Tus no na yom, kuv muaj ntau tus. Nej cov uas nej tsis teeb duab ces zoo no na, cov teeb duab ces muaj duab li no. Tiam sis nyob rau hauv Zoom kuv mam qhia peb mus teeb duab. Peb tau kiag tus no yom, tus lawv xa no yom, no yom. Ces peb twb pom tias lub Zoom yog lub no na yom. Thaum 10:25 yom, tau qhov mus rau hauv. Thaum mus txog hauv no ces lawv yuav nug tias kom peb mus tau qhov no na yom. Tau qhov no, lossis mus tau cov ntawv no no los tau. Tau kiag no, lawv yuav nug kom peb mus yeej yas na yom. Nej yuav pawb lub Chrome no los tau, lub YouTube no los tau, lub hauv xi na yom, lossis li cas na yom. Nej pawb lub twg tau, tiam sis kuv mas kuv nyiam pawb lub no yom. Lub no koj mus txog hauv koj tsis nkag siab ntawv los muaj qhov koj pe na, pe ua lus Hmoob sis lus Nplog lus Nyab Laj lus dab tsi tau tag yom. Tau lub Chrome. Thaum dab tsi peb nkag mus txog rau hauv uas qhov yees cas rau lawv hav pha na yom, es peb rov tawm mus rau nab sab nraum no na yom, es peb mam li mus nkag rau hauv lub zoo na yom. Li ntawd na, nkag rau hauv zoo. Ces thaum mus txog rau hauv no ces peb mus nab uas dab tsi ne, peb mus nab twg, peb mus nab no na, peb mus qhov no. Mus txog qhov no no ces nej uas tau qhov no, qhov no, qhov no na yom, tiam sis kuv hais kom peb siv qhov no. Qhov no ces peb rau peb tus Gmail, lossis sau li cas los tau, tiam sis sau yog Gmail. Qhov no yog tus password lub zoo na, yog tus lawv hav pha na. Peb mus koj, nej ua raws li kuv ua no na yom. Peb mus koj ces kuv ces kuv xam mas tau Gmail, ces kuv muaj Gmail ntau ne yom. Tiam sis tus tau kuv xam mas yog tus no suab yom, tus no suab. Peb qhaub mus no, peb qhaub mus no rau hauv yom. Ces lawv yuav nug tias peb puas yuav na yom. Peb yuav tus no na yom. Peb yuav ces tau kiag qhov no na. Nws kiv kiv na yom. Nej pom tau tias no yom, muaj na yom, tau na. Qhov no yog peb lub zoo, peb lub zoo yog lub no. Ces peb taum no yom, peb muaj ib lub zoo yom, no yog peb tus ID zoo yom. Ces nej yuav qhib qhov no los tau yom, tiam sis kuv nyiam qhib. Qhov no yog nej lub zoo yom. Tiam sis nej tsis xav maj coj tau phooj ywg tuaj koom nrog nej os, vim tias lawv yuav kom nej them nyiaj yom, qhov no ne yom. Lawv yuav kom nej them nyiaj na, tib tom no yom, them nyiaj no yom. Tiam sis nej nyob nej teb chaws ces sau nej cov ntawd, kuv nyob teb chaws Nplog sau ntawv Nplog yom, kom peb them nyiaj. Ces thaum peb yuav tawm ces peb taum ob kab no, taum kab twg tau, kab no mas neeg tuaj coob koj taum ces neeg poob tag. Kab no, kab liab na yom, kab no mas kab dub neeg tuaj coob ces koj yuav tawm koj muab rau ib tug tuav yom, vim tias koj tus hauj yog koj tus tswv yom. Ho yog tias koj tawm kab no neeg tuaj coob, koj tawm kab no ces neeg poob tag. Tiam sis qhov no kuv tawm kab twg tau neeg ne. Ces qhov no peb xam mas tau zoo na yom. Qhov no no ces yog uas tau peb tus Gmail sis xov tooj yom, tiam sis nyob ntawm nej, nej rau ces lawv xa ib tug code rau nej yom, kuv rau rau peb saib. Rau kuv tus lawv cuaj na. Rau peb tom qhov net tag ces nws tshwm qhov OK no na. Nco ntsoov, thaum nej rau tau tag ces tom qhov net tau pais na yom. Ces tshwm qhov OK yom. Ces tom qhov OK no, OK no ces lawv yuav xa ib tug code na yom, lawv muab 60 no yom, ces kuv nkag qhov khuam autonomous xwb. Lawv muab 60 vib nqis no yom, twb muaj na yom. Peb tom qhov no rau hauv. Nej muab tus lawv has lawv xa tuaj ntaus rau no tag ces muaj qhov net yom, nej tom qhov net tau pais yom. Ces zoo li no na, nej cia taum kiag qhov no xwb na, qhov no qhov link zoo xwb na yom. Nej cov npawb xov tooj. Tiav no, tiav no, tom qhov dub no tiav no. Nej pom tau tias peb tsis tau muaj ID qhov no na. Peb tsis muaj hauj qhib os, yog lawv yuav tuaj koom peb tus code, lawv yuav xa rau peb tus no na. Tiam sis tsis tau qhov tias tsis tau los vim tias peb tsis tau them nyiaj lawm yom, them nyiaj lawm lawv thiaj xa code rau peb, peb thiaj ca neeg tuaj koom yom. Qhov dab coj peb saib lwm yom, no na peb daim duab, coj peb saib lwm tias zoo li cas no na. Thaum txog nej qhib nws duab li no, ces nej xav pim koob ne, pim na, nej pom tias peb tus duab tus no na, peb tus duab tus no na. Yog peb tuaj tsawg leej ces nyob rau hauv no, nyob rau hauv lub dawb dawb nej pom tias nyob rau nej pom tias phwj na yom, rau no yom, nyob rau lub no na. Li no xwb mas, ces tawm rov qab tau, mus qhia peb teej dua. Nkag rau lub no na, lub no, nej nkag rau lub no, lub no na, lub toob qha no na, lub ua lub ntxheb yom. Txog no ces nej mus rau saum no, saum no, nkag rau hauv no, ces nej tos rau ntawm no, qhov no nej sau li cas los tau. No tus Gmail nej hloov thiab nej lub npe nej hloov, nej yuav sau li cas tej los tau. Tab sis qhov no kuv qhia peb xwb. Txog no ces lawv muaj ob kab rau peb. Qhov saum no mas yog ua peb xaiv, peb thaij duab qhov no, qhov hauv qab peb xaiv duab yom. Qhov no peb thaij duab, tab sis kuv yuav tau qhov peb xaiv duab. Ces lawv yuav nug tias kom peb txaus siab a nub nyaj qhov mus txhua yam na yom, tau a nub nyaj na yom. Ces nug no yom, peb daim duab yom, piv xam tias nej rau daim twg tau yom, kuv rau daim no. Ces qhov no nej cov koob xaiv duab nej mus lub no tau, lub no tau. Tiam sis yog nej tsis muaj lub no no ces nej mus lub no tau. Tiam sis me txhia kheej duab txawv tau lub no. Lub no mas yog duab me xwb yom, peb yuav tau nyab kom duab loj tsis zoo nkauj yom. Kuv nyiam no, nej nyiam nej cia duab loj duab me. Peb tau qhov select saum no. Ces nws tau peb daim duab, peb rov qab mus hauv zoo, mus hauv peb lub zoo, mus kiag qhov no na, mus rau hauv no. No yom. No yog daim duab thaum puag ta peb rau, tiav li no. Qhia peb los xaus li no. Tsis nkag siab qhov twg nej nug tau tuaj rau tom tus WhatsApp na yom. Los sis ib qho yog peb mus koom lawv ces peb tau tus mais npuaj na yom. Peb tau tus mais npuaj yom, ces lawv kom phwb tus ID yom. Ces peb ntaus tus ID qhov no, no yog peb lub npe peb hloov li cas los tau. Tiam sis ob qho no nej peb txawm yuav pab thiab piv los tsis ua cas na yom. Ces qhia peb los xaus li no xwb, tsis nkag siab nug tau rau tom WhatsApp na yom, sib ntsib dua na.